vula oqo, ka soko yani vakamalua na takili ni nomuni lotu me yacova na iotioti ni vula ni yabaki. Keimami sa duguca ka kerea na kaukauwa mai vei kemuni, ni vakalala mada na yaloi keimami ni bula vakayalo, baleta na itakitaki se na itabetabe se lalakai ni vakarautaka ni keimami na mai vakani kina ena yakavi edaidai. Ni keimami kauta voli mai na neimami kila, na neimami nanuma, na rawa ni mai veisaqasaqa vata kaya na ilalakai ni veivakarautaki kina. Ni vosa mai, keimami sa vakarorogo na nomuni tamata ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Au vakavinavinaka vua na Kalou na Yalo Tabu ni veikacivi meu mai dolava na nodatou lotu e Baranikoula ena yakavi. Au na vunau ga vakalekaleka sara me itakele ni noda ilakolako ena itekivu ni lotu ena yabaki. Na lesu ni kidavaki tiko na tou na wekadatou mai Kendra Point ena yakavi edaidai. Na ni tiko na yaca i Tavale Menes. Au kila ni o dou kila tiko o Tavale Menes, o koya vakavuna na noqu kalikali levu mai na ivavakoso lotu ni Sarava. O ka ni via o Tavale, e cala tu na vanua o lai tiko kina. Ni dina ni tiko vei rau na veiwatini, me ra ni kei vei ni rau lai vavakoso tiko. Au se qai yaco voli ga mai, au totoka e rua se tolu na vula mai na tekivu ni vavakoso lotu. Kila tiko vaqo na namari. Ia, ena 2012 ni mai qaravi oti vakavuniwai na noqu bula, au sa mamada, au sa vinaka kina, sa qai mani vua tavale ni vua mai. Au na tiko na nodatou qase i ke. Vou sara tu vei au na tavale na matai tavale ni mesa. Io, koya vakavuna na noqu kalikali levu ni kea me cava na noqu siga na. Dina ni wa bibi mai Tenuevi. Tou sa lai tekivu vata tiko mai Esukuluve. Ia sega ni yali ya, na ka me via tavale ya na noqu bibi mai kea. E cava se maroroi toka ga qo na nona veitataunaki. E tolu na yavu au nanuma me yavutaki kina na noda bula ni tekivu ni da tadolava yani. Ni tekivu ni yabaki qo na noda bula vakalotu. Ni se bera ni tara ga vakalailai na utu ni vakasama. E va ga na utu ni vakasama ka veitataunaki kina o Paula, sa ya meu tukuna taumada yani vei keda. E va ga na nona veitataunaki mai na lesoni ka wiliki vei keda. Tolu na yavu levu qo ni tiko vei iko, tiko vei au. Daru sa vakanadaku ena yabaki sa dromu, daru raica vata kina na nodaru tubu vakayalo, nodaru lutu vakayalo, na malumalumu ni nodaru qaravi lotu kei na kaukauwa, na batabata ni nodaru qaravi lotu ni yabaki sa oti, kei na nodaru vakila, ni daru vakila na kena katakata ni qaravi Kalou. Ia na rairai ga meu yavutaki keda na tolu na yavu levu qo. Me tiko vei iko na imatai qo, gota, turaga, marama yalodina. Kena ikarua, mo turaga, marama yalododonu. Kena ikatolu, mo turaga ka marama yalosavasava. Tolu na yavu levu qo, na dina, na dodonu, na savasava, me tiko vua e dua na turaga, dua na marama ni mai qarava na lotu. Mo tamata dina. Kena ikarua, mo tamata yalododonu. Kena ikatolu, mo tamata yalosavasava. Kevaka eda taroga, na cava na dina? Dina ni da rawa ni sauma o Jisu. Balebale ni o sa bula vata kei na Kalou na Yalo Tabu, ena vakasucu mai vei iko na yalo mo dau dina ena veigauna. Dina ena ka lalai, bera ni o lai dina ena ka levu. Raica vata na noda druka mai na yabaki sa oti. Ni da sega ni vakila ni da bulataka na bula ni dina, ka da lasu ena noda gauna. Kemuni na turaga kei na marama, dua na isoqosoqo lotu e vosoti vata kina na dina kei na lasu, qo e dua na ivavakoso lotu vakadomobula. Vakarerevaki sara. Baleta na cava? Ni bosoki vata kina na dina kei na lasu. Na lotu e vinaka. Baleta na lotu e nona na Kalou. Na tamata ga ka mai lewena na isoqosoqo lotu, ka via tutaka tiko na cakacaka ni lomana, ni bosoki vata kina na dina kei na lasu. Sa karai. Ia me da qai namaka me tiko na Kalou ena gauna ni sokalou, ni ra dabe vata kina na tamata dina kei na tamata lasu, me qai rogoca na Kalou. E yali na Kalou ena gauna oya ena loma ni sokalou. Baleta na cava? Ni bosoki vata tu kina na dina kei na lasu. Cava ka na Yalo Tabu vei Joni ena nona ivola vei ira mai Leotisia. Kevaka dou sa via katakata, mo dou caka, dou katakata. Kevaka dou sa via batabata, dou batabata sara. Kakua ga ni katakata, batabata, de mo qai cava? Au na qai waraki. O tamata dodonu. Tautaunaka na tekivu ni nodatou lotu. Baradikuu, siga edaidai, dou mai veitokani. Na marama, bau tiko kina na veika e vukei kedatou a cava. Mo tamata dina. Dau dina ena veigauna kece ga. Dau dina ena veigauna kece ga. Baleta na cava? Sega ni tabonaka e vuravura na nomu dina. Sega ni tabonaka sobu. Baleta na cava? O taukei ni dina ena vuetaka ga nomu veikilai. Baleta na cava? Ni bula lomana na itaukei ni dina o Jisu. Kena irairai oqo, na delana mai Kalivari. Ra sa vakamatei Jisu, sa rube mate nona. Nona cavuta na vosa ya, sa oti. Tavuki na vanua, butobuto mai na lomalagi, serua na leti ni valenisoro. Tekiduru o koya na turaga ni vacu e soli vua na komisini vua me vakamatei Jisu. Sa qai tukuna o koya, sa dina ga, sa Luve ni Kalou. Bulataka na bula ni dina. Kua ni bosoka vata na dina kei na lasu. Kena ikarua, mo bulataka na bula ni yalododonu. Itovo dodonu, ivakarau dodonu ena veigauna kece. E vakatekivu na wase 17 tikina e 1, kacivi o Eparama. Rogoca na vosa ni veitataunaki na Kalou vei Eparama. Tolu na vosa ni veitataunaki, ne? iVakatekivu na wase 17 tikina e 1. Oqo na ikarua ni nona vosa ni veitataunaki na Kalou vei Eparama, ka tukuna kina, matai, tukuna vei Eparama, Eparama, o yau na Kalou kaukauwa. Karua, me dodonu na nomu ivalavala vei au. Kena ikatolu, mo kakua ni cala. Kemuni na turaga kei na marama, ni da lako ena ilawalawa edaidai, tou sega ni tekivu tu ga qo na lotu e vakarokoroko. Lotu ena lako tu ga, baleta na lotu e sega ni nodatou, lotu e noda. Sa imatamata ga ni koro ni noda mai soli vuta, na noda vakavinavinaka, na vakacaucautaka na Kalou oqo. Sa i koya eda mai tiko kina. Me dodonu, mo tamata yalododonu ena veigauna kece. Yalo vinaka, tataunaka vei keda. Na yalododonu, me dodonu, tamata yalododonu ena veisiga. Itovo dodonu, vosa dodonu, ivalavala dodonu, bula dodonu ena veigauna. Sivia na noda veiveveyaki edaidai, tamata. Kaya tiko ni da tamata dodonu ena loma ni lotu, ia da sega ni bulataka na bula ni tamata ni lotu. Kena ikatolu, ni yavu ni noda rogo vunau edaidai, tovolea sara mo dau yalo savasava. Yalo savasava, veigauna kece ga. Soqosoqo lotu e sega tiko kina vua na dina, na dodonu, na savasava. E dua na isoqosoqo lotu vakadodonu. Vakadodonu. Eda maroroya na savasava ni Kalou. Sa dina na ka e tukuna tiko na iVolatabu, Maciu wase 5 tikina e 8. Sa kalougata o ira era sa yalo cava? Yalo savasava, ni ra na raica na Kalou. Na Same 23. E Same wase 24, Same 24, tikina e 3 kei na 4. O cei na dabe cake ki na ulunivanua i Jiova, se o cei na tu ena nona yasana tabu? Sauma tale o Tevita na nona matadalo, qai kaya o koya, o koya ga sa lima savasava, yalo savasava, sa sega ni vagolea na yalona ki na ka wale ga, ka sa sega ni bubului. Dou na wekaqu. Sega wale ga ni veitataunaki edaidai, baleta na noda veimataka e sega. Meda maroroya na savasava. Lako tiko na savasava ni Kalou, e lako na sala. Baleta na Kalou e sega ni vinakata o koya na dukadukali. Sa savasava na nomu bula. Qai Cabe ga mai na nona siga, curu yani tautuba sa dukadukali tale na nona bula. Maroroya na savasava. Baleta na savasava ga ena kauti keda yani ki na koro ya. Na nomu yalododonu ena kauti iko ki na koro ya. Na nomu dina ena kauti iko ki na koro ya. Na nomu vakasoli vei iratou na lima na taledi, tolu kei na rua. Cava kaya o Jisu? Tamata vinaka ka dina, sa dina na ka vica ga. O na lesu mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. Tolu na yavu oqo me tiko vei keda ena veigauna ni noda qaravi lotu ena veigauna. Ono na siga na noda tiko mai tautuba ni se bera ni da na mai soli liutaka na Kalou ena kena siga. Ko na ono na siga ga ya mo bulataka tiko na bula ni dina, ni dodonu kei na savasava. Ni sa bula mana na noda ivunau. Sa nuitaka ni sa tabula na noda vakanananu, vakasama. Eda kila kina na yavu dodonu meda davo kina na noda qaravi Kalou, baleta na nomu veisiga kei na nomu siga. Ka ga e tukuna ga na Maciu na wase 25 tikina e 13, o koya mo dou qai cava? Vakatawa ni dou sa sega ni kila na siga se na tiki ni siga sa na lako mai kina. Paula, koya e dua tani na nodra ni bula, bula kina na Turaga. Na nona vakacabe rarama, cava ni nona vakaveivatisitaki, se kaulotu. E vola o koya na nona ivola ni veivakadeitaki, ko na ivunau ga ni veitataunaki. Sa balavu na noda lotu. Ni o koya na veitataunaki. Kevaka da malumalumu mai na tolu na yavu sa tukuna oti mai cake, da na rairai yaga ni sa vakadeitaki. Veilevu na ka e dodonu, veilevu ka tauri na ka e dodonu me vukei keda na noda lako yani ki liu. E vaka toka na tikina e ono, e vaka e dua na imperative command. Ka e dua na yavu, vakaro. Tukuna o Paula ena Filipai na wase 4 tikina e 6. Dou kakua sara ni lomaocaoca ena dua na ka. Kena ibalebale e dua na ivakaro. Baleta ni sa raica rawa o Paula na nona bula, na nona veitokani kei na Kalou oqo. E tukuna o koya kina vei ira isoqosoqo lewe i Filipai, dou kakua sara ni lomaocaoca ena dua na ka. Qai dusia o Paula e dua na ka. Ia, se bera ni dusia o koya, e sa yaga mo vakaraica. Kila na lomaocaoca e kauta mai vei keda na tubu ni dra. Na tubu ni dra. Kila tiko ni tau na toka e rau vata kei na wekaqu o Roko Cama, rau veiqaravi na tabana ni valenibula. Tale ga na noda veiqaravi na tabana ni valenibula, na nodra kei ira e valenibula. Tubu ni dra. Na lomaocaoca. Baleta na cava? Sa levu na noda veinanuyakataka na veika me baleti bula. Sa lailai na noda vakanamata vakayalo vua. Maciu na wase 6 tikina e 33, dou vakasaqara taumada na cava? Mata ni tauvimate. Sa vinaka. Ena imperative command. Vaka e dua na ivakaro, dua na ivunau, dua na ilesilesi e biuta o Paula vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu mai Filipai. Ni sa raica na nona vinaka, na nona dina na Kalou oqo, e kaya o koya, dou kakua sara ni lomaocaoca ena dua na ka. Matai ni ka qai dusia o Paula. Kevaka dou sa tuberi kemudou na veinanuyaki ni lomaocaoca kei vuravura. Kaya o Paula, dou vakatakila vua na Kalou ena kerekere, matai ya. Dou vakavulici iko mo dou kerekere vua na Kalou. Kua ni o sega ga na nomu kaukauwa, nomu rawata, nomu itutu, nomu cecere, nomu rokovi, nomu dokai, nomu vutuniyau, kakua. Dua na ka, dua na tiki ni sere, ka ni sere. Ni da sega ni kerea na cava? Na veivuke nei Jisu. Right? Tovolea mo dou kerekere. Tolu na ka e dusia o Jisu. Kerekere, tukituki, kei na cava? O saqa. Kerekere. Au sa via vakaturi Jisu edaidai. Na vuna oqo. Dolava na katuba vua. Dolava na nomu katuba ni bula vakayalo me curu mai o koya. Vakatakila tu na vosa. Rawarawa ga na vakasama. Kerekere. O Paula e dusia o koya, dou vakatakila vua na Kalou na nomudou leqa kece ga ena nomudou kerekere. Sa kena ibalebale, sureti Jisu mai ki na nomu bula. Me na qai rawa ni mai walia ka o nevu o koya, vakadabera vakadodonu na yavu ni nomu bula ni nomudrau veitokani ena veisiga. Kerekere cava? Soli. Sureti koya mai na itaukei ni bula, na itaukei ni lewa, baleta o koya a bulia na bula oqo, e kila na bula oqo, e kila tale ga na noda veimataka. Ia cava me da mai saki tale kina na noda itutu, na noda cecere, na noda cakacaka, na noda rokovi, na noda dokai, kei na noda vutuniyau. Kua, e vakaiyalayala ga na ka kece e tu e vuravura me baleta na nomu bula kei na nomu bula. Sega ni vakataka mo dolava na katuba. Raica kau sa tu e mata ni katuba. Au dui sara mada na domoqu, ka dolava, au na curu vua, au na vakayakavi vata kei koya, ena vakayakavi tale ga vata kei au ko koya. Vakaevei o keda o tama, o tina edaidai? Dredre, dui ka sa tara mai na noda bula. Keda yadudua edaidai. Kakua sara ni da kauta na noda kila ka, na noda cecere, na noda itutu, me da walia kina na veidredre e tara na noda bula, na noda ilakolako. Kerekere vua. Matai ni Pita wase 5 tikina e 7. Kaya o Jisu, kaya o Pita, dou biuta vei koya na nomudou caka ni colacola kece. Dina kina na Maciu wase 11 tikina e 28. Dou lako mai vei au. Kemudou vakayago ga sa colacolata vei colacola bibi, au na vakacegui kemudou. Kerekere. Kerekere. Kerea vua na Kalou na nona veivuke. Kerea vua na nona kaukauwa. Mo lako ena nona kaukauwa, sega ni lako ena nomu itutu, nomu cecere, nomu vutuniyau, nomu kila ka, nomu rawata. Kerea vua na kaukauwa. Cakacaka na wase 1 tikina e 8, kaya na Kalou, kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, dou na rawata na kaukauwa ni na lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai rawa ni lako vakatukuni au. Jerusalemi, Jutia, Samaria, yacova na ilalai kei vuravura. Dou kerea na kaukauwa. Ia na kaukauwa ya sa tiko sara ga qo na keda maliwa. Sa koya na Yalo Tabu, koya tala mai o Jisu. Na talai ni dua na dau ni veivakacegui ni tu vata kei kemudou. Au kerekere, au vakamamasu. Lakolako ni lakolako ni lotu, ni da qaravi lotu edaidai, da qaravi vuvale, me da kerea kaukauwa ni nona veiliutaki. Kua ni kauta na nomu kaukauwa. Me da vakaiyalayala ga. Kua ni nanuma ni na rawa ni vukea na nomu bula vakayago, vakayalo na ka o rawata. Karua ni ka qai dusi mai o Paula ya. Cikecike. Dou kere, dou sa kerekere, dou cikecike. Dou na kerekere kei na masu. Karua ni ka ya. Tautaunaka o Paula vei ira mai soqosoqo mai Filipai. Dou masu. Dou masu. Ni sa prioritize taka na nomu priority ni masu na Kalou me liu. Naba dua, qai naba rua, naba tolu, naba va, qai lako yani. Ra lai biuta e dua na list, dua na drau. Ia kena leqa edaidai, na vanua eda sa mai tiko kina edaidai, sa iotioti sara tiko na Kalou. A sega ni rawa ni da biuti koya. Io. Tovolea mo dou masu. Raica vata na yabaki sa oti kei na yabaki qo. Raica vata na nomu bula, nomudrau bula vakaveiwatini. Raica na bula ni nomu matavuvale. Dou dau masu ni sisa. Ira Muslim era dau masu vakavica e dua na siga? Vica? Vitu? Ira masu vakavica. Ia. Ira era masu tiko. Iko na Kalou ka eda tawa vakabauta. Keda na masu tiko, ko ka mai via tamata me qai lako. Ke balebale sa bulai kemuni kei au, ke sa rawa ni ra masu vakalima na Muslim, a cava na sega ni rawa ni masu kina me sivia mai na iwiliwili era masu kina na Muslim. Tukuna na iVola Tabu, na idola kei lomalagi na masu. Ni da raica tale ga nikua, nikua sa rauta ni sa levu na batabata ni bula vakayalo ena loma ni noda bula, noda matavuvale. Baleta na cava? Sa tukuna tiko ni sa lailai na masu, sa mamaca mai na masu. Na vuna tale ga qo, na gauna e dua na turaga, e dua na marama, e dua na cauravou, e dua na goneyalewa e masu, rogo na nona masu, sa caka veiwali tu ga. Sa sega ni sudra yani ki na waititobu me vakatitobutaka na nona kila na Kalou qo, uasivi na nona dau wilika na nona iVola Tabu kei na nona dau masu. Keda dau masu ena 2 na miniti, sa via tataunaka vei keda masu ena 30 na miniti. Ka kaya o Paula vei ira mai Filipai, vakatakila vei kemudou. Dou kerekere vua na Kalou, kena ikarua, ena masu. Na vulica mo dou masu. Masulaka na ka kece, sogosogo mai kina vuravura, e rawa ni dolava vei iko o koya o masuta tiko. Sega tale ni on na wifi, se dua na appointment me, sega. Sere mai ga 33. J tiko, tagi mai vei au, kau na roko. Vakatakila tiko na ka levu a dredre ni kila. Ko sa sega ni kila. Na nodatou masu vakamatavuvale, masu na kena mataka, masu na siga levu, na noda dui masu. Ena kevaka e lailai mai na noda masu na yabaki sa oti, da vakila kina na druka, na dredre, yabaki qo, yalovinaka, vakavinakataka na noda masu. Sa tu mai kina na noda veisiga ni mataka ni noda toki, ni da sega ni kila, sega ni kila, iko sega ni kila. E ka ga tukuna o Maciu wase 15 tikina e 13. Koya mo dou qai vakatawa ka masu. Katolu ni ka e tukuna o Paula vei ira na soqosoqo lotu mai Filipai. Kerekere, masu, kei na katolu, cikiciki. Dikeva tiko na Kalou ena veigauna kei na nomu bula. Me bula liutaki iko ena veisiga kece. Baleta na cava? Mo dikeva me kakua ni rorovi iko mai na veitemaki kei vuravura. Mo lako tiko ena kaukauwa ni nona veiliutaki. Na sa baya mate kece ga, na masau ni kece ga, ni kemu mena, ni kemu mena. Kalatia 5, tikina e 16, ia kau sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu. Meda dikeva. Dikeva tiko na Kalou qo, veigauna. Nanuma sara na italanoa ya. Nanuma sa kauta o, nona sa lai maroroi na Jisu. O biubiu mai Jerusalemi o Kaliopasa vata kei na nona itokani me rau lesu tiko na koro lailai o Emeo. O Jerusalemi, o Emeo, rau veivolekati sara. E 3 ga na maile ka sara keirau veivolekati. Rau sa bula, ni rau oti mai na tolo ni sala, sa rairai yani kedrau mai o Jisu, me vakamatabuataki rau, e. Tukuni gauna ratou sa veitalanoa voli mai kina, rau vakayagataka na vosa qo na cikiciki. Sa kamikamica mai na yalodrau o rau na turaga qo, na nona veiwasei tiko mai o Jisu ena tolo ni sala, ni sa voleka na matamata ni koro ko Emeo. A qai tukuni vaqo na iVolatabu, na tikina e 24, a sa qai vaka me lako vaka ki liu ko Jisu. Rogoca na ka rau qai tukuna rau na turaga qo. Turaga, a rau sa qai cikava makatua, ni tiko ga kei keirau. Rau cikeva. Rau cikevi Jisu. Ni da cikevi Jisu, ena tiko vata kei keirau. Na cava tukuna na iVolatabu ena tikina e 40? Sa qai curu o Jisu vata kei rau na vale ni Kaliopasa, e lotutaka na madrai ka dovia, qai soli vei rau. Kena italanoa tukuni na yalo ni matadrau, sa yalo o Jisu ena kedrau iserau, sa lesu tale ki Jerusalemi, me baleta tukuna vei iratou na tisaipeli ni sa raurai ni vakabula. Cikiciki. Kava ni ka. Dau cikevi Jisu tu. Kakua sara ni nanuma ni sa yalo. Kakua ni nanuma ni sega tu na, ni sega ni rogoca na qaqa ni masu ni gauna. Kakua ni nanuma me mataboko na nomu masu. Cikevi koya. Cikevi koya. Cikevi koya. Dua na ka au via tukuna vei keda. Ena via berabera na isau ni noda masu kevaka eda sega ni maroroya na nona dina, nona dodonu, nona savasava. Sa rogoca. Ena sega ni rogoci keda. Ena via berabera vakalailai. Vakavo, kevaka e maroroi na dina, na dodonu, na savasava. Sa qai veiwekani mai oya ena kerekere, ena masu, ena cikiciki. Meda cikevi koya tiko ga ena veigauna. Tou cikevi koya tiko. Me tiko ga vata kei keda. Rau cikeva ga rau na turaga ya, rau vakamatabuataki, baleta rau via lomaka, rau via cudruvi Jisu. Ni tarogi rau o Jisu, na cava drau sa tukuna tiko? Qai kaya o Kaliopasa, io, na vulagi Jerusalemi, o sega ni kila na veika sa yaco. A qai vakavotui koya o Jisu vei rau. Tekivu mai vei Mosese, lako mai vei ira na parofita. Sa vaka me qai cila ki na nodrau bula, nodrau vakanananu, nodrau vakasama. Rau sa qai cikeva matua ka kaya, Turaga, ni tiko. Gauna drakidrakita eda lako curuma edaidai. Gauna dredre, na gauna e bulai kina na noda bula vakavuvale, bula vakalotu. Tikina i Jisu. Vamasota. Vakaturi Jisu. Tikina i Jisu. Kena itinitini, kena ikava. E kaya o koya vei ira na soqosoqo lotu mai Filipai. Tou dau vakavinavinaka. Ni na turaga kei na marama. Na vakavinavinaka sega ni qai dau lai vakayacori ga na gauna o tiko vinaka. Tiko marau. Yaco mai na gauna ni bula sautu, na bula ni reki, na bula. Vakavinavinaka na gauna ni draki ni bula kece. Vakavinavinaka. Raici Jope. Sa mate na 10 na luvedrau, vitu na tagane, tolu na yalewa, mate kece na nodrau manumanu. Kaya na wati i Jope, mo vosa vakacacataka mada na nomu Kalou, ka mo dau mate. Vuke o Jope, qai tukuna vua, iko beka na yalewa lialia. Me sa yaco tu ga vei kedaru na veika vinaka, sega na veika ca eso. Vakavinavinakataka na draki ni bula o lako curuma. Se vinaka. Se vinaka. Vakavinavinaka. Baleta na Kalou e tiko vata kei iko ena veigauna kece ga. Na dredre, na dredrekita, na bolebole, na veivakatovolei o lako curuma. Vakadeitaki iko tiko vua na Kalou, vakavinavinaka, Turaga, na vale au sa lako curuma na bula dredre. Vakavinavinaka ni a tomani au. Tokani au. Matai ni Pita, matai ni Cesalonaika na wase 5, tikina e 10, wase 5, tikina e 19. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka kece ga, ni sa loma ni Kalou oqo vei kemuni. Ke sa loma ni Kalou vei iko na dredre, vakavinavinaka. Ke sa loma ni Kalou vei iko me yaco tiko na dausiga, vakavinavinaka tiko. Ke sa loma ni Kalou me yaco tiko na veidusi, na veikaseti, vakavinavinaka tiko, vakavinavinaka. Ia na cava? O qarava tiko e dua na Kalou. Ke sa loma tiko ni Kalou me yaco tiko mai na gauna ni veivakatovolei, bolebole, da lako curuma. Vakavinavinaka. Baleta na taucoko ni veika kece oya, kerekere, masu, cikecike kei na vakavinavinaka. Na tikina e vitu e kaya, meu sa tinia, na vakacegu ni Kalou e uasivia na ka kece ga e kilai rau. Na vakacegu ni Kalou. Ni na suka na lotu oqo, ena qai muri kemuni na Kalou ni cava? Kalou ni veivakarerei. Vakacegu ni Kalou e uasivia na ka kece ga e kilai rau. Vakatokitakitaka na yaloda kei na lomada ena vuku i Karisito Jisu. Sa gole vua na Kalou. Sa masu. Ni na Kalou. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veitataunaki.